guys, kardom hode kadokave aphan pini nang di. Ne sopo akleng aphan jo chetap mala. Kopi ma la aphan pu ha. Wala, pi ale pu, kheta akovar. Kovar, kheta akovar thon no. Ne thon thek kede ma di lasi. Ani ne ma sorry thon. Non kopi kheta ma nang lam nang ke. Hindi, Hindi. Hindi. Anke kata school hem abang ke kopilo nanglang ke? Sporting. Sporting pen? Bag. Bag. Anke monthly fees ke ko-an lo, 4000 bak dolo bo tika. Mane la neli sopo he, don marli atum. Mane rong malom school padun he, sitame la ningkan thompi dolo padun tame nang ta amen an chetong thepelo, lasi itum kachinghon nai MAC Sarjoni Timung school alongsi pining memang ya padun po kelo la kari han si pilong he. Admission NL lo, admission NL lo ke pelo pi ha, uniform apara elo, kitab ta nam elo. Ke nam abang elo, kitab bang thon elo si. Ite kede masi di, lapu neli hem sorry thon jo. Na, apa ma thon thon verlo ma? Ha? Thon si ke thon lo. Na bele kan alo. Te la ke ya, dak kitab dolang lo ma ya. Ha? Jo, don marli ta ekdom kitab jo. Class abang ke tara abhar ya bu jo, tara Hindi dolang. Hindi kitab lang nila. Nasi, na te la. Kiba hiri ke te, te la pu ha. Lang abong ha ke te. Ya. Jo, labang, kala pu ya, juta lo ya. Juta. Ke, labang, te, ke labang lo ba. Ke labang, labang. Ke te nang la te la muja ke. Muja nang la. Muja la lo si do bo, ma ave ma. Lasi don marli atum. Piso en ta joi ke. Khorcha theta. Lang abong ai bipi bel te. Hombar pen mo school khuli ke. Cholo. Dak, poisa pinam lang bo de hombar ke. Lasi, ini nangliphan nangpachini he don marli atum. La school kedun alam ha. Lasi pini video abang la-an ne pu. Nangliphan nangpachini cha video abang la-an interesting ti he tame nangpachinilo. Lasi kadokave aphan kardom, dome thakme hande.